L'avenir-nneɣ, c'est d'investir dans une nouvelle façon d'agir, de réfléchir, de se retrouver autour de l'essentiel, de mettre de côté nos différends, de mettre de côté nos divergences lorsque la situation l'exige. D'ailleurs, là, elle exige de la responsabilité, de la vigilance, de la cohérence, akken i s-d-iɛawed Dda Rachid, de la cohésion et de la congruence. C'est très important, ces trois C. Cohérence, cohésion et congruence. Ma tebɣam ad neddut ɣer zdat et qu'on soit pas dans une situation de victimisation permanente. Nous avons besoin de nous organiser. Nous organiser autour de quoi ? Aujourd'hui, d acu i yellan, il y a le MAK. Nous ne voulons pas être du MAK, aucun problème. Nous pouvons être à la périphérie de façon transversale au MAK et apporter nos contributions dans la réflexion, dans l'action, dans l'organisation et dans l'apport que nous pouvons apporter i tmurt taqbaylit qui nous attend aujourd'hui. Elle nous regarde, axaṭer tmurt taqbaylit-agi ulac acu zemren ad xedmen. Il appartient à sa diaspora d'agir, mais d'agir de façon cohérente, de façon réfléchie et de façon concertée. Donc, mačči yal yiwen ad iqqim weḥd-s, ad as-iqqar, je peux changer le monde tout seul. Non, on ne peut pas. On va agir collectivement. Donc, j'espère que cette première Teqbaylit TV va permettre à d'autres opportunités, anga Iqbayliyen ad d-alin ar dagi, ad d-mmeslayen, et de dire comment nous pouvons nous retrouver, dans quelle structure, comment nous allons nous organiser et quel serait notre plan d'action à court, à moyen et à long terme. Parce que on a besoin de ça. Il n'y a pas un peuple qui a accédé à son indépendance sans mettre en place une organisation infaillible. Donc, c'est à nous de l'inventer si elle n'existe pas. Et comme notre combat il est nouveau sur le plan politique, il faut qu'on soit inventif, créatif. Je pense que nous sommes capables, collectivement, parce que individuellement, nous le faisons très bien. Donc, collectivement, c'est ce qui manque. Mais moi, j'ai espoir que les nouvelles générations, au moins, même si la situation est difficile, ẓriɣ d akken ilmeẓyen i d-yessenkaren d wigad qui ont rompu avec ces méthodes de haine, de jalousie, de détruire son frère pour se mettre en lumière. Et je sais que cette nouvelle génération, elle a tant vécu qu'aujourd'hui, elle a envie de croire encore que la politique peut. Disons-lui que la politique peut. Rendons la politique crédible i tmurt taqbaylit, parce que le système algérien, colonial algérien, il veut détruire d'abord l'action politique, la décrédibiliser en décrédibilisant tout le monde. D'ailleurs, pour lui, nous sommes tous pourris. Nekkni kan i yettmuqulen d anwa le plus pourri gar-aneɣ. C'est juste absurde pour un peuple qui veut édifier un État et qui cherche des coupables parmi les siens, alors qu'ils sont tous victimes d'un même système qui les écrase. Nous l'avons vu, Mohamed Taferka, il n'a jamais fait de politique. Assalas, qui faisait de la danse kabyle, n'a jamais fait de politique, mais nous les avons vus, comment ils étaient traînés devant les tribunaux, comment on traînerait un truand, un malfaiteur, alors que l'actualité, justement, Majid, on le sait, ils ont libéré 4000 détenus de droit commun, d'ailleurs. Vous pensez que les places libres, ils vont pas encore être remplies par des militants politiques n tmurt taqbaylit, parce qu'on veut éditer, on veut tuer toute idée. Wigad yettxemmimen n tmurt taqbaylit, ilaq ad ɛeddin di lḥebs, on va les écraser, on va les humilier, on va les rendre inaudibles. 4000 places. Donc, c'est quoi ton numéro ? 4000, 3999, 1, 2. Choisissez un numéro si vous voulez que les larmes continuent. Mais nekkni nenna-d xaṭi, l'espoir est 99, 1, 2. Choisissez un numéro si vous voulez que les larmes continuent. Mais nekkni nenna-d xaṭi, l'espoir est permis, mais soyons unis. Trouvons moyen de créer cette cohérence, cette cohésion dans les rangs au moins indépendantistes. Comme ça, on pourra s'ouvrir aux autres, mais avec une force déjà, en étant, voilà, on est cohérent déjà entre nous. On a trouvé un moyen de créer cette cohésion, et après, on peut s'ouvrir au cercle sympathique, au cercle neutre, et même aux cercles hostiles, s'il faut les affronter, nous les affronterons collectivement. Je pense que cette réflexion, elle doit être celle de chaque militant et de chacun des Kabyles qui pense que l'histoire, elle est devant, et c'est à nous de la construire ensemble, mais collectivement. Nekkini, je joue collectif et je ne jouerai jamais individuellement parce que je sais la tâche qui nous attend tous. Donc, tanemmirt-nwen a Majid, je dois vous laisser. Akka, a wi yeqqimen akid-wen, que ça dure plus longtemps. Mais malheureusement, je dois vous laisser. Tanemmirt-nwen a Majid, tanemmirt i Dda Racid, tanemmirt a Ɛlayan Agrawliw, tanemmirt i wigad i k-id-iḍefren akkit. Et puis, au plaisir de se retrouver peut-être en face à face pour un échange plus constructif et plus direct sur des questions qui nous concernent tous. Parce que, avant tout, nekkni d Iqbayliyen. Donc, s teqbaylit, i teqbaylit, ɣef teqbaylit kan. Tanemmirt a Dda Racid ay yessegni. Ilaq ad nxiḍ akka. Neɣ ad nessiɣzef lxiḍ akka, akken i k-yehwa. Saḥit, saḥit a Ḥasan. Ad yi-yesmeḥ kan Majid, yerra-d awal parce que sliɣ ad truḥeḍ. Tanemmirt, ça m'a fait plaisir de t'entendre, ça fait bien longtemps. J'espère ur teṭṭeggareḍ ara uṭṭun n tilifun-inu, yeɛni nekk sɛiɣ tilifun-inek. Ben oui, je suis d'accord avec toi, ce qu'on se voit comme ça, enfin, je veux dire, face à face et discuter en se rappelant les bons moments. Et c'est de là que nous allons pouvoir, et je suis sûr que nous allons arriver, hein. Amennuɣ mazal iṭul, d ṣṣeḥ, d tidet. Mais ilaq ad s-neṭṭef afus akken ad d-kkrent tisuta i d-isnekkaren akka-ini, ad ddment amennuɣ. Mais ad nessiweḍ. De toute façon, ceux qui luttent ne luttent pas pour eux, ils luttent pour les générations à venir. Nul n'a jamais entamé un combat quelconque, il a réussi pour soi-même. Moi, je suis convaincu. Racid, ur d-répondre ara, Dda Racid, ad nessiɣzef, ad nesqeḍɛ isegni, neɣ ad nessiɣzef lxiḍ? Ad nessiɣzef lxiḍ, ad nessiɣzef, non, akken i k-d-nniɣ. Même, je pense, ici, je pense, je vais reprendre dans quelque temps. C'est juste, pour le moment, je ne suis pas à l'aise. Teẓriḍ, mi ara nettaru, ilaq ad naru s lxaṭer. Donc, je suis un petit peu, enfin, on va parler de ça en privé, mais je vais reprendre. Je vais reprendre et il y a beaucoup de choses qui est déjà prêt à éditer et tout ce qui s'ensuit. Mais sache que ça m'a fait plaisir d'échanger avec toi, avec Ali, avec C'est réciproque, Dda Racid. Et ça m'a fait aussi plaisir d'être parmi vous. Moi, je ne suis pas de ceux qui, je l'ai déjà dit, j'assume, hein. Je voudrais mener le mouvement, mais l'indépendantisme, il est dans mon sang. Donc, ça ne veut pas dire, ma yella beɛdeɣ cwiṭ i le MAK, ur lliɣ ara. Ẓriɣ nekkini, yenna-yas inisi i yizem asmi s-nnan, yenna-yas wuccen, yenna-yas lɛali idammen n yinisi i yizem asmi yehlek. Donc, netta yeqqen-itt ad yečč s tadra-s, imceḥ idammen-is, wa s-t-yerr, yenna-ten ad t-yečč wuccen. Yekker-d inisi, yenna-yas d ṣṣeḥ ay izem, yenna-yas meɛna s lefxar at wuccen. Donc, c'est-à-dire, ɣas jebdeɣ iman-iw, mais je ne suis jamais loin de la chose, je suis même plus près que l'époque. Voilà, donc, je n'abandonnerai jamais. Asmi ara teslim Racid Ḥituc yemmut, ass-nni jebdeɣ iman-iw deg le MAK. Mais sinon, enfin, jebdeɣ iman-iw deg le MAK ou deg l'indépendantisme en général. Donc, j'y suis, je reste, et je souhaite, le jour où mes paupières s'embrasseront définitivement, sera exactement avec une Kabylie libre, ou sinon dans l'espoir de voir de l'au-delà la Kabylie libre. Voilà. Tanemmirt-ik a Lḥasen imi d-teqqimeḍ did-neɣ, ur k-ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak, yerra-d awal, bɣiɣ ad k-t-id-iniɣ, donc bɣiɣ ad tesleḍ, et ça me fera plaisir qu'on se voit. Voilà. Non, non, ça sera, c'est partagé. Tanemmirt-ik, merci Alayan, merci Majid aussi. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ḥasan, tanemmirt-ik keččini i d-iqeblen tikkelt nniḍen tinubga-nneɣ. Tanemmirt akk i leqdic-ik, i wayen akk d-tenniḍ, akk i yisallen i d-tefkiḍ. Surfeɣ ahat nečča-yak ciṭuḥ deg wakud-inek, axaṭer ẓriɣ ahat ass-agi-nni d ass n usteɛfu, ulac-ik ar twacult-ik. Surfeɣ i gma-tneɣ Ḥasan. Ma d Dda Racid diɣen, ad s-iniɣ, werǧin twexxreḍ i le MAK, werǧin ad twexxreḍ, teḥwaǧ-ik teqbaylit, aql-ak dagi yid-neɣ, nekki d win yeẓran mazal-ik tqeddceḍ, xas akkenni ahat mbaɛid i tqeddceḍ, mi tqeddceḍ leqdic d azedgan, taqbaylit ad tecfu fell-ak. Tanemmirt-ik a Dda Racid. Gma-tneɣ Ɛlayan, suref-aɣ i leɛḍil-agi i leɛnaya-k. Tanemmirt-ik diɣen i keččini i yeqqimen yid-neɣ, aql-ak mazal-ik ad tɛeṭṭleḍ yid-neɣ alamma d taggara n srid. Suref-aɣ i leɛḍil-agi diɣen, akken yuɣal usawaḍ ar ɣur-k, ẓriɣ tesɛiḍ aṭas isentalen ass-agi i d-theggaḍ, wakken-nni ad ten-id-tefkeḍ i watmaten-nneɣ. Asawaḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ Ɛlayan. Tanemmirt a Maǧid, tanemmirt i Dda Racid ɣef imeslayen akk i d-yefka ɣef le point i d-ihder ɣef le 87 bis, et aussi gma-tneɣ Ḥasan. Je kan bɣiɣ kan ad préciser une chose. Et là-dessus, j'insiste parce que aql-i zdat ayen umi qqaren le journal officiel la République bananière-agi n Lezzayer, numéro 45, la 60e année, du 9 juin 2021. I dagi i yella justement le décret n Tebboune-agi, umi qqaren l'ordonnance numéro 2108, ça veut dire la journée de l'année, du 8 juin 2021, modifiant et complétant l'ordonnance 66-156 du 8 juin 1966 portant code pénal. Dagi, ad truḥeḍ, c'est vu, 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 New York, ama tekfiḍ les articles-agi, ama tewwḍeḍ Abdelmajid Kelboun-agi akessar, ay atmaten, le MAK neɣ Racad ur d-yettwabdar ara. Le MAK akked Racad werǧin uran-t-id akkagi. Ils sont pas bêtes quand même de mentionner ça. Par la suite, ils ont créé des annexes, ayen umi qqaren la liste des personnes terroristes, la liste des organisations. Mais dans l'ordonnance en elle-même, le document officiel i yeɣlin gar ifassen n tmura, gar ifassen n l'ONU, werǧin yella wawal-agi n le MAK, werǧin yella wawal-agi n Racad. Donc dagi, bac kan ad d-terr tiririt, mačči d minimiser l'article-agi, bac ad d-terr tiririt, en 2021, après times-nni, kkren-d yemdanen, llan wid de bonne foi, mais llan wid de très mauvaise foi, ils ont demandé de dissoudre le MAK. C'est comme si aɣbel d les 3 lettres-agi. Akkagi i ɣ-idden. 3 ans, 4 ans plus tard, il ne s'agit pas des trois lettres-agi. Il ne s'agit pas du MAK. Il ne s'agit pas de Ferhat Mehenni. Il ne s'agit pas des indépendantistes. Il s'agit de la Kabylie. Donc, di le projet-nni n 2019, i yeḍran di Mustaganem, akken nejmaɛen ddaw leɛnaya n iɣallen n guerre laman-agi n Lezzayer, iǧadarmiyen, la CRS, la DRS, la machinerie, et tout, et tout, tout, nejmaɛen i wakken ad xedmen asenfar ulac aqbayli. Ass-agi mačči kan asenfar ulac aqbayli. Ass-agi asenfar ulac taqbaylit. Nwala-tt akk. Nwala-tt di la robe kabyle dans une école. Nwala-tt di la justice. Nwala-tt ceggɛen-d même imdanen i iheddren taqbaylit à l'ONU pour dire que le peuple kabyle yefreḥ, yezha, yecḍeḥ. Vous imaginez à quel point i ssawḍen s tkerkas-nsen. Donc, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ? Ce n'est pas un prétexte. Ma ad d-tiniḍ, ur zmireɣ ara ad bujiɣ, parce que i yawin lḥebs ad xemmen fell-as 87 bis. Ad wen-d-iniɣ tura. Yakk imeḥbas, wid ikecmen ffɣen-d. Werǧin yella yiwen ḥekmen-as le 87 bis. Uɣalen ssufɣen-aɣ-d le 94, l'article 94, l'article 95. Axaṭer aytma, lukan ad teɣrem le 80, la loi-agi, l'ordonnance-agi, tesɛa trois mots essentiels. Tlata n wawalen kan essentiels. D acu-ten? D amek yettukonsidiri yiwen d arebrab. Juste akkagi. Est considéré, ad truḥeḍ l'article 87 bis en lui-même, akin est considéré d arebrab, win, après din tecmen le mot-nni, la phrase-nni, l'intégrité nationale, l'unité nationale, texrib amwal wa acɣal ddawla, même bḍen armi as-tuciḍ le mental de l'armée. Mais le MAK, ay atmaten, wid iɣidden dakken lukan ad tekkseḍ le MAK, ad kfun iɣeblan-agi, vous vous trompez sur toute la ligne. Dagi kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, et puis j'approuve, lukan ad tekkseḍ le MAK, ad kfun iɣeblan-agi, vous vous trompez sur toute la ligne. Dagi kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, et puis j'approuve et je partage yakk l'intervention n gma-tneɣ Racid d gma-tneɣ Ḥasan. Dagi kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, ay atmaten, dakken, oui, certes, Mass aselway, par la suite, il était dans une liste des journaux officiels. Axel Belabassi, d'ailleurs, ad d-uɣaleɣ tura ɣur-s. Axel Belabassi, il était même, c'est aussi la pierre qui a sauvé le procès de Axel Belabassi, l'une des pièces maîtresses du dossier-agi-ines, c'est ce que je vais dire tout à l'heure. Ila même gma-tneɣ Frawsen fell-as talwit, Muḥemmed Lwergiwi, dit Jugurtha. Lui-même, il a été condamné à 20 ans de prison, di le Journal officiel. Il a été considéré comme d arebrab. Donc, tagi d tiririt i wid akk d-iffɣen akken akk, wwin-d iḍebbalen, ad ceṭṭḥen, ad ttafgen d akken ma Frawsen ur yelli ara d ameɣnas. Nekkini, j'ai parlé avec Frawsen à 2 mois de son assassinat. À 2 mois de son assassinat. Donc, je sais d acu-t Frawsen. Ẓriɣ d anwa i ibedden ar Frawsen. Ẓriɣ d acu i yettxemmim Frawsen. Bac ad d-kkren tura widak ur nesɛi ara azal, widak ur nesɛi ara isem, widak ibɣan ad xedmen afarur n teqbaylit, akken ad ɣ-d-kkaten s yimdanen am wigi, wigi irefden leslaḥ, asmi akken teḥwaǧ tmurt n Lezzayer, wid ara irefden leslaḥ mgal arebrab. Frawsen, il avait même pas 18 ans. Mi akken irfed afeckiḍ, akked jeddi-s, akked baba-s plutôt, i wakken ad idafeɛ ɣef tmurt-is. Frawsen i t-id-yewwin ar lɣerba, i t-id-iqeddmen, i t-id-yewwin daxel teflukt d Lezzayer, i iḥekmen fell-as avant tout. Mačči i t-id-iqeddmen yeǧǧa arraw-is akked tmeṭṭut-is. D Lezzayer i iḥekmen fell-as s lmut. Ilaq ad iṣuvi. Donc, d acu i t-id-yessawḍen ar dagi? Ma tuɣaleḍ à la causalité, l'analyse causalité-effet, d acu i d-yessawḍen Frawsen à la queue de poissonner, la tête de poissonner, d Lezzayer, avant tout. Donc, ad d-uɣaleɣ aytmaten ar temsalt-agi n Waksal Belɛebbasi. Au début, truḥ akk amzun akken Aksal, ǧǧet-t, d ameɣnas n le MAK, d responsable n le MAK, qui se démerde, et tout, et tout. Ar taggara, iban-d akken c'est le procès de la Kabylie. Teslam akk s imeẓẓuɣen-nwen, win ur s-nesli ara ad s-isel. Sɛiɣ un autre profil uqbel i t-ḥebsen kra n warraw akken n yiḍan. Xedmeɣ tavidyut, c'est une capture, le journal officiel, le journal télévisé n Lezzayer. Anda la Kabylie semman-as manṭiqa irhabiya. Ma akken i d-ssursuyen aytmaten-nneɣ di les vétos, cwadden-ten ifassen-nsen ar deffir, comme quoi d nutni i ixedmen taxazabit-agi n Larebɛa n At Yiraten. Donc, wid i s-yeqqaren d akken d le MAK kan uɣur i d-dhan, d lekdeb. Parmi les 104 condamnés en 2021, plutôt en 2022, et les 54 condamnés à mort, il n'y a pas totalement 100% des militants du MAK. Mačči 100% des indépendantistes. Et il y a des jeunes, ils n'ont jamais mis les pieds à Larebɛa n At Yiraten. La seule manière amek i d-ufan iman-nsen di Larebɛa n At Yiraten, ruḥen ad ɛawnen atmaten-nsen. Ass-agi, ils croupissent dans les prisons. Des condamnés à mort. Donc, ayagi yakk, i wakken kan ad d-nini dakken, ay aqbayli, xas mgal tikti-inu i telliḍ. Xas mgal asenfar-agi n timunent. Mi taqbaylit-ik tezwar ayen illan, ur tezmireḍ ad tettṛaǧuḍ nekkini, ma d agla ssneɣ ad mmeslayeɣ, ma d agla ur ssineɣ ara ad sxeṣreɣ, neɣ ma d agla sxeṣreɣ, i wakken ssneɣ ɣef teqbaylit-ik. Je suis désolé. Neɣ ɣef teqbaylit-ik. Xas mgal le MAK. Mi neɣ ɣef teqbaylit-ik. Ma akken ad kksen leɛnaya ɣef taddart-ik. D taddart-ik avant tout. Akken ssnen les communistes-nni akked Candie et compagnie, ma akken i d-wwḍen ar taggara, ur d-ufan ara wid ara ibedden ar ɣur-sen, parce que ur ɛmir bedden ar wiyaḍ. Les communistes, les indépendantistes, les démocrates, les machins, les socialistes et tout. Ar taggara ur ttafeḍ ara. Ur nebɣi ara naweḍ ar dinna, ay aqbayli, ur nebɣi ara naweḍ ar dinna. Nebɣa leɛnaya n tudrin, ay asmi d-isawel fell-as Mass Aselway en 2018, leɛnaya n tudrin, c'est pas une invention n Mass Aselway. Leɛnaya n tudrin, d tudrin akk n tmurt n Leqbayel, s leɛnaya i d-kkrent, s leɛnaya i ddant, uɣalent c'est un exemple. Même les plus grosses démocraties du monde, ils nous prennent pour un exemple. Ass-agi Lezzayer tebɣa ad tuɣal ar leɛnaya n tudrin, ma ur teẓram ara. Je vous invite à lire acu d-yenna Abdelmadjid Tebboune, asmi akken d-iruḥ ar Tizi Uzzu, ma akken yexdem la campagne électorale. Parce que le projet-agi, il a été concrétisé officiellement et il va passer par une commission, ensuite par le journal officiel, le découpage-agi, di Tizi Uzzu i t-id-yenna. Le choix de Tizi Uzzu, ce n'est pas anodin. Le moment anda i t-id-yenna, ce n'est pas anodin. Kullec calculint suite à l'évolution, suite à l'avancée du projet indépendantiste mené par le MAK et les autres indépendantistes et l'ANAVAD. Donc, le découpage-agi, faut ttmeslayen akka tura, et bɣan ad ɣ-t-id-rren comme un sujet à consommation, qui je peux pas l'approuver, c'est pas un sujet à consommation, qu'ils veulent créer 84 wilayas, 200 wilayas, ça me regarde pas. À moins que, ma ssawḍen yiwwas, c'est pour ça que on maintient, ass-agi c'est une occasion pour le dire, nous maintenons top secret, le projet de frontière de la Kabylie. La seule institution anda ara yaweḍ usenfar-agi déjà finalisé et achevé, ad iruḥ à la commission C24 de la décolonisation de l'ONU, atan gar ifassen n unabad aqbayli, i yesɛa t-yessiwḍen à travers le comité international de la décolonisation de la, atan gar ifassen n unabad aqbayli, i yesɛa t-yessiwḍen à travers le comité international de la décolonisation de la Kabylie, le CIDK, wanda akken ilaq ad yaweḍ. Ad yers ɣef ṭṭabla d akken les territoires de la Kabylie, délimités par degré, délimités par détail, par village, à l'ONU, au Conseil de sécurité et à la commission C24 de la décolonisation. Donc, wid akken i yettmeslayen H24, anda yella usenfar-agi n tlisa et tout, ne vous inquiétez pas. Wid iḥemmlen amennuɣ-agi, ne vous inquiétez pas. Wid akka i iɣillen d tikerkas, je vous invite à continuer à mettre de l'essence, de gasoil dans ce sujet. Il n'y a pas de problème, ça ne me dérange pas. Nekkni leqdic-nneɣ ad yas anda ilaq ad yaweḍ. Pourquoi ? Tout simplement parce que ckud Lezzayer-agi tesmuddeḍ-as des points sensibles, ckud i txeddem mgal-ik. Ckud i txeddem mgal. Même si je partage pas totalement, par exemple, les richesses de la Kabylie, que c'est à travers le MAK qu'il a déterminé les richesses de la Kabylie, l'Algérie, tout ça. Non. Mais le sujet, les points sensibles, on ne peut pas les donner publiquement jusqu'au moment opportun. Ad nuɣal tura temsalt n Baksil Belɛebbasi, ɣef wayen icudden taɣdemt-nni deg wayen iɛedda di Fransa. Asmi akken i s-ceggɛen di 2021, il n'était pas le seul d'ailleurs, les mandats d'amener, il n'était pas le seul. Mi akken i s-ceggɛen di 2021, teẓram akk s wacu i t-accusé. Accusé comme quoi il est l'instigateur principal n wayen yeḍran di tmes-nni. Il a donné des ordres. Même Lbaxuc fell-as, ma ttakeɣ azul d aḥmayan, le procès en lui-même, itekka meskin ɣef Lbaxuc. Lbaxuc, il a été torturé. Il a été passé aux aveux. Lbaxuc, il a été piqué. Lbaxuc, ucucu s-addan fell-as, i wakken ad yestenyi un document dont il ne détient pas la connaissance, le contenu-ines, d akken daxel-nni, comme quoi Lbaxuc d imeddukal-is, ils ont reçu des appels, des messages, des instructions de la part n yiwen qqaren-as Aksel Belɛebbasi, Brahim Belɛebbasi, i yettɛicin di Fransa, i yellan d imḍebber daxel umussu n MAK, i yellan daɣen d win yettmeslayen, le conseiller n Mass Aselway. Par la suite, 3 ans plus tard, 3 ans plus tard, il s'est avéré quoi ? C'est une justice indépendante. C'est une justice qui ne fonctionne pas au téléphone. C'est une justice, c'est un palais, c'est l'État, c'est la France. D acu i d-ibanen? Iban-d dakken même l'Algérie a demandé son extradition. C'est-à-dire, demandé-as i Fransa i wakken ad s-tefk netta yettɛicin deg wakal-is. Fransa tesɛa une convention, tessenya-tt akked Lezzayer. Récente, mais vraiment récente. Dakken zeɛma tesselḥaq, les deux pays, ils peuvent s'échanger des personnes où on demande leur extradition, neɣ de leur ramener. D acu i d-yeḍran daxel-nni? Dakken Lezzayer tjuji Aksel Belɛebbasi, tkundani Aksel Belɛebbasi, tura-t-id di le Journal officiel. Dakken il a été condamné à tant d'années dans plusieurs procès. Donc l'Algérie, quand elle a demandé Aksel Belɛebbasi, en réalité, elle a demandé quoi? Elle a demandé la personne pour passer à l'exécution des procès, des condamnations. Daxel-nni, makken, parce que bac ad tefkeḍ yiwen, timura-agi, les conventions, bac ad tefkeḍ yiwen, ilaq ad tesɛuḍ une garantie. Comme quoi, ulac d acu ad t-yaɣen. Comme quoi, tgezzmeḍ aqerruy-is. Comme quoi, ur t-tettawiḍ ara a Wad Rhiyun, ad t-tawiḍ a Burǧ Baǧi Muxtar, ad t-teǧǧeḍ deg uzɣal. Dinna i teffeɣ la défense n Aksel, ay atmaten, le jury, amdan-agi, il a été condamné. Amdan-agi, ma tefkam-t, c'est pour exécuter les condamnations. Dinna i d-yeɣli ṭṭlam ɣef imḍebbren-agi n Lezzayer, yeɣli uqerruy-nsen ar lqaɛa, sɛan une autre chance parce que c'est écrit dans la convention, dakken tesɛam sin wagguren zdat-wen, i wakken ad d-tawim d'autres pièces convaincantes, d'autres pièces swayes ad tesfeḍem ciṭṭuḥ n zzbel-nni yellan ɣef uqadum-nwen par rapport au cas de Aksel Belɛebbasi. Aujourd'hui, même avant la date butoir, deg ad d-yeffeɣ le verdict final, nous savons tous que l'Algérie ne peut pas présenter plus de preuves qu'elle a présentées. Et nous savons tous que les preuves que l'Algérie a présentées, c'était des preuves échafaudées, fabriquées sur mesure. Donc, ur tezmir ad truḥ au-delà. Ur tezmir ad truḥ au-delà. Donc, Aksel Belɛebbasi, à travers le procès-ines, la Kabylie teffeɣ-d vainqueur. La Kabylie teffeɣ-d vainqueur. I yesserɣen tamurt n Leqbayel d ddula n Lezzayer. I yugin ad d-truḥ lemɛawna si tmura n lberrani i wakken ad ssenqsen ciṭuḥ lmut-agi di tmurt n Leqbayel, d tamurt n Lezzayer i yugin. I yugin ad d-ɛeddint rruplanat i wakken ad ssenqsen times, d tamurt n Lezzayer. Et pire encore, je vous donne un détail. L'Algérie n'a jamais déclaré une zone sinistre la Kabylie. Vous savez pourquoi ? Parce qu'en déclarant une zone sinistre, t'as pas besoin de protocole pour que les aides arrivent au moment voulu. Ad wen-d-fkeɣ amedya d amecṭuḥ. Mi akken tewwet zzelzla di Bumerdas di 2001, di 2003. Bouteflika, lorsqu'il a décrété situation d'urgence, situation de crise, que Alger, Boumerdès et une partie de Tizi Ouzou est une zone sinistre, le Croix-Rouge, la Suisse, la France, l'Espagne, wwḍen-d à minuit. Les tentes, ils ont commencé à installer les tentes à minuit. La Suisse, la France, l'Espagne, wwḍen-d à minuit. Les tentes, ils ont commencé à installer les tentes à minuit. Ayɣer ugin, ayɣer ugin, à votre avis, de déclarer une zone sinistre ? Zzelzla di Bgayet, ils n'ont jamais déclaré une zone sinistre. Tekker tmurt di tmurt n Leqbayel en 2021, werǧin tella une déclaration de zone sinistre. Di 2022, kif kif. Di 2023, kif kif. Vous savez pourquoi ? Parce qu'ils veulent nous exterminer à huis clos. Et l'époque de huis clos est révolue. Tenɣam-aneɣ, tesseɛdmem-aneɣ, tenfam-aneɣ di 2001, neɣ bien avant, parce qu'on n'avait pas accès à la presse internationale. On n'avait pas accès au réseau anda ad nessaweḍ lexbar-nneɣ. Tenɣam-aneɣ à huis clos, dans des chambres noires, mais aujourd'hui, on va vous dire que ameɣnas n Lmak, ameɣnas amunan, i yeddem gar ifassen-is, yeddem un smartphone d westilu. I yellan daxel uqerruy-is, yella wallaɣ. Iteddu s talwit i wakken ad d-iseḥbiber f yiman-is, ɣef teqbaylit-is, i wakken ad d-ikkes, ad d-issukkes taqbaylit gar ifassen n imḍebbren-agi imhersanen. Nous sommes un mouvement libérateur. S kra n win, s kra n tin qui croit à ce projet noble et une idée clean, ad yaweḍ soit yerbeḥ, neɣ ad iffeɣ quitte. Werǧin ad yexṣer. Werǧin ad yexṣer. Donc, ay atmaten, à travers le procès-agi n Waksal, ilaq ad nerfed tiqerray-nneɣ. D akken tous les mensonges, ayen akk i d-ḍeggren ɣef tmurt n Leqbayel, ar taggara, il s'est avéré nul et nul effet. Pire encore, nous sommes fiers à l'international que mazal ttqadaren-aɣ yimdanen, mazal ttwalin-aɣ-d d aɣref, mazal ttwalin-aɣ-d akken ayen akka ɣef nettnaɣ d tucbiḥt, axaṭer même la loi internationale elle nous protège, et surtout, surtout, d ayen icebḥen i merra, ma tettnaɣeḍ ɣef tlelli-inek. Aɣref yettnaɣ ɣef tlelli-inek, ttqadaren-t iɣerfan nniḍen. Donc, j'insiste là-dessus, que à travers le procès Baksal, l'Algérie a perdu et tous les mensonges, tous les daḥduḥ, toutes les victimes i yeɣlin di l'affaire-agi, elles doivent être libérées. Mačči kan libérées parce qu'ils ont purgé leur peine, mačči kan libérées parce qu'ils ont décidé de les libérer, mais il faut que la valeur leur soit retenue. Ma akken i s-serrḥen i Muḥ Saɛid Ɛeṭṭaf, ferḥeɣ. Ttut ay atmaten. Serrḥen-as-d i Muḥ Saɛid Ɛeṭṭaf, wwin sin waytmat-is. Donc, tamɣart-nni akked baba-s-nni, mazal-iten ttrun. Le titre n wass-agi, i melmi ad kfun imeṭṭawen, i wakken ad d-yeɣli l'espoir, ad d-yeɣli usirem. D ayagi i nettnadi nekkni. Kamira n At Ssid, ma akken i s-serrḥen i lḥebs, parce qu'elle a purgé sa peine, elle est innocente. Et nous allons faire tout pour que tous les innocents kabyles qui ont purgé leur peine, ad sen-d-tuɣal la valeur. Je demande pas de l'argent, je demande pas des milliards, je demande pas des indemnités, mais leur valeur, ad sen-d-tuɣal. Kecmen ɣef tidet, kecmen ɣef umennuɣ zeddigen, ma akken i d-ffɣen sersen-asen Iqbayliyen ibernyas. Abernus yesɛa une valeur di la société kabyle. Ma k-sersen abernus, c'est que tesɛiḍ azal. Ma k-sersen abernus, c'est que ttwalin-k d tafat. Ma k-sersen abernus, c'est que keččini d tafat iceɛcɛen i wakken ad tecceɛceɛ teqbaylit. Tanemmirt-nwen, ad wen-d-rreɣ awal. Tanemmirt-ik, a gma-tneɣ Ɛlayan, tanemmirt i yimeslayen-agi-ni i d-ikkan seg wul, i yettruḥun ar wul, d ayen igerrzen s waṭas, imi taḥawact-agi-ni ahat aṭas i d-nugem s lǧiha-k. Ad yuɣal wawal i Dda Racid, ad s-nini tikkelt-nni azul fell-ak, suref-aɣ i leɛḍil-agi-ni. Ma yella d acu ad d-ternuḍ deg wayen akk i d-nnan watmaten-nneɣ, neɣ ahat tesɛiḍ asentel diɣen ara d-ternuḍ akkagi ar zdat, akken ɣer usawaḍ ar ɣur-k a Dda Racid. Bɣiɣ kan ad cerḍeɣ, ad sutreɣ i watmaten-nneɣ, i tiyessetmatin i yellan akka ttwalin deg-neɣ, ad tapuṭin ciṭuḥ, ad zuzren ciṭuḥ, axaṭer i walaɣ yettdigradi ciṭuḥ srid-agi-ni. Ma ulac uɣilif ay atmaten tiyessetmatin, seḥbibret ciṭuḥ ɣef srid-agi-ni, wakken ur iɣelli ara, wakken ur yettṣubb ara, tapuṭit, zuzret, afud igerrzen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Dda Racid, asawaḍ ar ɣur-k. Mačči dayma, ayen i d-nnan watmaten-nneɣ, acu ara d-rnuɣ par rapport au débat d'aujourd'hui, parce que il concerne particulièrement, apparemment, donc, le nouveau découpage qui, je ne sais pas, est-ce qu'il aura lieu ou il n'aura pas lieu. De toutes les façons, rien n'est fait inconsciemment par le régime. Et tout ce que fait le pouvoir algérien, c'est pour diluer, en quelque sorte, tout ce qui est kabyle dans le conglomérat algérien. Donc, bɣan ad kksen taqbaylit akken i d-yenna gma-tneɣ Ɛli tura deg awal-is. Ad rren taqbaylit mzun akken ur telli ara. Ayen i d-nenna azgelli, par rapport même ma terrim lbal-nwen aux activités, quelle que soit, c'est-à-dire l'importance de l'activité, même insignifiante, ad d-ttawin ad ttɛelliqen les drapeaux, comme quoi amkan-agi n Lezzayer. Chose qui ne se faisait pas à l'époque, mis à part certaines fêtes commémoratives phares, comme le 5 juillet, neɣ, qu'est-ce que le 1er novembre, ur nettwali ara les drapeaux un peu partout. Maintenant, ils symbolisent cela par rapport, soi-disant, parce que la Kabylie exactement est réfractaire, mais vous voyez que depuis la nuit des temps, et ça se confirme de jour en jour, au système algérien. Donc, ils essayent de diluer l'action par la présence de tout signe émanant du régime en place, neɣ de l'Algérie, mais vous voyez. Donc, nekkni acu ilaq ad nexdem i wakken ur ttruḥent ara ansayen-nneɣ, si tu veux, nos traditions et notre culture en général, c'est de ne pas s'attacher à ce qui vient du régime en particulier et de l'Algérie en général. Nous n'avons pas grand-chose en commun, pour ne pas dire nous n'avons rien du tout. On ne doit pas lâcher la culture-nneɣ. Mumkin ad nruḥ ad neddem agla-nsen. C'est-à-dire, nekkni ilaq ad nlul d Iqbayliyen, neqqim d Iqbayliyen. Tura, gma-tneɣ Ɛlayen ihder-d f le procès n Waksabel comme étant le procès de la Kabylie, c'est vrai, c'est vrai. Il y a beaucoup de ça, pour ne pas dire il y a que ça. Mais fort heureusement pour nous et malheureusement pour le régime algérien, ils ont perdu. Parce que amer sɛan kra le poids, neɣ tura atan qqaren, ils n'ont pas de preuves, ils n'ont aucune preuve. Tous les militants kabyles emprisonnés, qu'ils soient du MAK, neɣ hors du MAK, ont été emprisonnés injustement parce que, akken i wen-d-nniɣ azgelli au début du live, donc, ami nebda srid, nous sommes sous un régime colonial. Je ne connais pas un colon qui sert de la pâtisserie avec des cerises. Je ne connais pas. Le colon, c'est un colon. Il porte son nom, il est comme ça. Donc, il doit marquer sa présence par quoi ? Par une injustice, par la terreur, par le dysfonctionnement, par la disqualification, par tout ce qui défavorise les autochtones. Donc voilà, en fait, l'action, le colonialisme. Donc chez nous, nous sommes colonisés automatiquement. Le régime algérien arabo-baathiste, je ne sais pas, et ḥaca win ur nebɣi ara ad iẓer, sinon d ayen i yellan. Tura, zik-nni heddren-d soi-disant la triptyque. Tura n'existe plus de triptyque. Voilà. Ça n'existe plus. Il y a de l'arabe, xedmen des cités nouvelles deg Bgayet, uran les plaques-nni s taɛrabt weḥd-s. Complètement s taɛrabt. De la droite à gauche. Il n'existe pas une phrase, ni un mot, anda tella teqbaylit deg daxel, ulac, ça n'existe pas. Donc, ma yella neǧǧa-ken lḥala, ad truḥ la génération, ad ternu peut-être la génération i d-itteddun, tin i d-itteddun la troisième, ad tafed iman-is deg tmurt taɛrabt. Acimi ur iwala s teqbaylit, acimi ur iwala s tmaziɣt. Donc, c'est une façon de, akken i d-nniɣ, de diluer tout ce qui est kabyle. Cwiya, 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 arma sefḍen kullec. Et ce qu'ils font, ou ce qu'ils avaient fait déjà par le passé, i tmurt taqbaylit par rapport ar tmes, ils ont commencé déjà leur logique de terreur et de terre brûlée, ça remonte à loin, ça ne date pas de 2021. 2021, 2022 jusqu'à 2024, c'est un peu le couronnement de leur action. Mais sinon, ça a commencé depuis le temps. Moi, je me souviens, que ce soit en 87, en 81, juste après les événements de 80, ils ont commencé à brûler les forêts. C'était dans leur projet. C'est-à-dire, 2001 et jusqu'à 2004, on va dire, asmi wwten rrṣaṣ, bon, c'était une étape. Ufan bezzaf fell-asen, c'est flagrant. Ils ont trouvé une autre façon de mener leur guerre, et ils l'ont fait. Fin d adris gelli imatna Lḥasan par rapport à l'écologie, y compris à Ɛlayen par rapport à la mine de Tala Hamza, c'est la même chose. C'est dans leur logique de détruire la Kabylie. C'est-à-dire, ur sen-tuqiɛ ara lmeɛna n wakal, ḥwaǧen peu de serviteurs ad d-kksen la Kabylie s wacu ara xedmen, et puis voilà, tout le reste ne les intéresse pas. C'est-à-dire que la Kabylie meurt parce qu'elle n'a plus d'eau, parce qu'elle n'a plus de forêt, parce qu'elle n'a plus de bêtes, parce qu'elle n'a plus de ce qui la fait vivre. Donc elle est en pendule, elle est obligée, la société kabyle est obligée d'être un petit peu en pendule par rapport au régime algérien. Et il se trouve, depuis la nuit des temps, le pouvoir algérien n'a jamais, j'en connais pas un projet digne de ce nom qui a été construit, n'a fait une unité nationale qui a été construite, que ce soit à Bouira, à Tizi Ouzou ou à Bgayet. Aucune. Mis à part le NIEM et les JUT, j'en connais pas. Le JUT, c'est fini par tomber à l'eau, parce que la matière première, ttawin-tt-id deg le Bangladesh, deg l'Inde, donc, pour ramener bac ad txedmeḍ amrar deg Bgayet, ilaq ad truḥeḍ 6 mois, 3 mois l'aller, 3 mois retour, bac ad tawiḍ amrar ad txedmeḍ. Donc c'est à perte. Au bout de quelques années, il a coulé, c'est devenu des hangars. Le NIEM, c'est la même chose. Voilà, mais autre chose. Ils ont parlé d'une raffinerie à Bgayet, elle n'a jamais été construite. Mis à part ayen i d-teǧǧa Fransa, rien n'a été fait. Ils ont parlé d'un hôpital à Djoua, il n'a jamais été construit. Et j'en passe sur les projets octroyés soi-disant à Bouira et à Tizi Ouzou, c'est la même chose. Et ils ont fait combien d'années pour construire le stade de football à Tizi Ouzou ? Plus de 15 ans, je crois. Vous voyez, donc tout ça, c'est fait pour écraser la Kabylie, c'est-à-dire l'étouffer, et puis nniɣ-ak-d ad kksen kra yergazen d kra lxalat d ixdimen-nsen akken nettwali tura. De toutes les façons, llan kra leqbayel ur nestahel ara isem uqbayli, xeddmen-d waḥid udabu, et c'est des pieds de biche akken qqaren, s wacu yesɛa ukuzen deg tmurt n Leqbayel. Entre-temps, ils font beaucoup plus de mal, davantage de mal que de bien. Je vais citer par exemple, imatna tura Ɛlayen, on va revenir à l'article 87 bis, ur d-nniɣ ara ma que le MAK a été cité, non, n'a pas été cité. Ce n'est pas le mot que j'ai utilisé, j'ai juste dit l'article 87 est utilisé spécialement pour les Kabyles. Maintenant, c'est un alibi. Est-ce qu'il n'existe pas ou il existe, mais deg tmurt ttwaḥekmen imdanen selon l'article 87. Je ne peux pas citer leur nom parce que llan widak i d-iffɣen, mais on me l'a dit, c'est sous l'article 87 bis, i ḥekmen fell-asen 3 ans, ḥekmen fell-asen 2 ans, ḥekmen fell-asen 3 ans et demi, ainsi de suite. Donc, il existe. Mbeɛd tura, par rapport à la peur, labudda, a iɛzizen, il faut comprendre. Il y a des gens ur llan ara dans la situation, c'est-à-dire libre, libre. Moi, j'ai juste dit tout à l'heure qu'un jour ou l'autre, ça va exploser. Et ça ne saurait tarder, parce qu'on ne peut pas maintenir la chape de plomb sur un peuple quelconque pendant des décennies. Un jour ou l'autre, il va se défendre. Comment ou quand, je ne sais pas, mais ça saurait tarder de toute façon. Ça ne va pas tarder et ça va être quelque chose qui ne va pas s'arrêter jusqu'à la fin. Et je ne souhaite pas qu'il y ait des bains de sang, parce que d aytmaten-nneɣ, d tisetmatin-nneɣ, On en a déjà assez perdu. Wigad yerɣan, widak i yemmuten deg lḥebs, widak i yemmuten, assassinés deg lberrani neɣ deg tmurt. On en a déjà beaucoup perdu. Je ne souhaite pas qu'un autre malheur arrive à la population kabyle, mais je crois, j'ai l'impression que nous sommes obligés de passer par là. Malheureusement, je dirais. D acu kan, ilaq ad s-nbedd akken i lḥal, akken illa lawan, akken illa wakud, ad t-nqabel s ibeddi, iqreḥ neɣ yefreḥ, mais amennuɣ-nneɣ ad ikemmel, et je suis sûr, là je suis convaincu que la Kabylie reprendra ses droits, reprendra sa terre et reprendra sa liberté. Voilà ce que, c'est-à-dire grosso modo, ayen bɣiɣ ad d-iniɣ. Mais sinon, tout ce que fait actuellement sur le plan international, ilaq ad neɛlem belli l'Algérie, elle est complètement isolée. Complètement isolée. Qqimen-as tlata n tmura n Waɛraben, tlata n tmura n Waɛraben-nni ur d-ṭṭifent ara ikkel. Ils s'entendent avec la Libye, la Libye, elle est coupée en deux. Ils s'entendent un petit peu avec la Mauritanie, c'est la même chose. De l'autre côté, le Soudan, un peu plus loin, c'est la même chose. Et le Mali, c'est la même chose. Voilà ce qui reste un petit peu, nezmer ad d-nini, les pays avec lesquels l'Algérie s'entend. Bon, Tunes, ur d-nehder ara Tunes. Tunes, c'est la énième wilaya algérienne. Tunes, parce que d Lezzayer, depuis l'avènement, amek i s-qqaren, l'avatar-agi tura yellan akka, amek isem-is, Saɛid-agi, d Lezzayer i ten-yettɛeyyicen, donc ils sont un petit peu en pendule. Mais que ce soit le Mali, que ce soit la Mauritanie, que ce soit un peu plus loin vers le Soudan, c'est des pays qui sont coupés en deux. Voilà, c'est les alliés algériens directement. Mais sur le plan international, l'Algérie, elle est complètement isolée. La Russie, yellan vraiment en accord, ma nezmer ad d-nini akkenni, d ameqqran, elle ne compte plus. L'Algérie, pour la Russie, ne compte plus. La France, on connaît les désaccords depuis la nuit des temps. Maintenant, peut-être avec l'arrivée de Trump, on va encore entendre quelque chose, peut-être qui, peut-être, je dis bien, peut-être qui nous fera plaisir, parce que lui, il lutte pour la primauté, c'est-à-dire des autochtones pour les étrangers, tout ce qui s'ensuit. Peut-être, je dirais qu'il dira quelque chose par rapport à la cause kabyle. Et puis voilà, mais sinon, l'Algérie sur le plan international, c'est foutu. C'est foutu. Voilà ce que j'ai à dire vers la fin de ce live. J'espère que atmaten-nneɣ i d-isellen ont bénéficié un petit peu de ce que nous avions dit, tous, les uns et les autres. Et puis, ad nsemmeḥ ma nɛeṭṭel fell-asen, ma yella kra usqerdec, bah, aql-aɣ da, en attendant de vous dire, de vous souhaiter une bonne nuit, et puis à la prochaine fois. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik, a Dda Racid, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, tanemmirt akk wayen tesqerdceḍ, tanemmirt akk imeslayen-agi i d-ikkan seg wul i yettruḥun ar wul, tanemmirt i keččini tikkelt nniḍen i d-iqeblen tinubga, yal tikkelt mi ara k-id-nsawel, mi ara k-id-tsawel Teqbaylit TV, tettiliḍ, tettruḥuḍ-d s ucmumeḥ, tettruḥuḍ-d s teḍsa. Nessaram leqdic-ik ad ikemmel am akken i telliḍ, imi d win i k-is-yumneɣ, d amdan iqedcen s waṭas, d amdan i d-yettakin i teqbaylit, d amdan i tt-ifran d ṛṛay-is, ala timunent n tmurt taqbaylit i d abrid isufuɣen. Tanemmirt-ik a Dda Racid, di talwit, iḍ ameggaz, tirga lɛali, imi d ayen ahat tebɣiḍ ad truḥeḍ, ulac ugur. Ma tebɣiḍ ad ternuḍ yid-neɣ, nekkni aql-aɣ dagi, mazal-aɣ ciṭuḥ. Nebɣa ad k-in-nsel tikkelt nniḍen, ma tesɛiḍ ciṭuḥ n wakud. Gma-tneɣ Ɛli, sinni tikkelt nniḍen azul fell-ak, tanemmirt-ik i kečč i yeqqimen yid-neɣ, tanemmirt-ik imi mazal-ik yid-neɣ, akken yuɣal usawaḍ ɣer ɣur-k a gma-tneɣ Ɛli. Tanemmirt a gma Maǧid, et puis tanemmirt aussi i Dda Racid i d-yesfehmen akken s telqay. Juste kan, mačči beaucoup plus, mačči ɣef 87 bis, a Dda Racid, je partage et puis j'approuve et je partage complètement ton intervention. C'est juste peut-être kini, balak d afham kan i d-fhimen watmaten-iw, mais dayen, nsuli awal fell-as. Certes, le 87 bis, wid yellan daxel lḥebs, d asegwad i ten-ssegaden yis, mais dans la réalité, dans le fond, ila cfiɣ-as kan, imi Barki, uma ttakeɣ azul, d aḥmayan, il était parmi les premiers, netta akked Maǧid At Ṭaleb, OFIF, soi-disant, sersen di dossier-nsen l'article-agi, mi ar taggara, am akken i d-ffɣen, nferḥ d'ailleurs imi d-ffɣen, nferḥ akk imi d-ffɣen watmaten-nneɣ ar taggara-agi, ama d gma-tneɣ Murad i yellan d acennay, d anaẓur, c'est un homme de culture, c'est un homme qui écrit, mazal isuɣa n wacul-is, notamment tameṭṭut-is d tarwa-s, mi akken i tt-ẓedmen ar wexxam, mazal ttmektayeɣ-d asmi ruḥen ar Wat Ɛebdelmumen i wakken ad ddmen, i wakken ad akren Lhadi At Ṭaleb, mazal aṭas, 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 wigi-agi akk, nekkin ur ten-ttuɣ ara, i wakken ur ɣelliɣ ara, ur ttecceḍeɣ ara. Mais s kra n win yettun timsal am tigad-agi, izmer yiwwas, je le souhaite pas, ur t-ssarameɣ ara, izmer yiwwas d netta ufayf ad d-teɣli. D ayen yeḍran ay atmaten. D ayen yeḍran. En 2023, mi akken ɛawden le deuxième procès n warrac-nni n Larebɛa n At Iraten, iruḥ-d yiwen ar ɣur-i, di Radio Canada, mi akken nejmaɛ dinna, il faisait froid et tout, tout. Iruḥ-d ar ɣur-i, yenna-k ad k-d-iniɣ tidet a gma, nekki d mmi-s n Larebɛa, werǧin beddeɣ-d ar tama n inekraf-agi akken ma llan. Ass-agi d gma i yellan daxel lḥebs, ur yerfid, ur yessers. Ça m'a touché, mais d'un autre côté, ça m'a donné de l'espoir. C'est que il n'est jamais trop tard pour bien faire. Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Ad d-uɣaleɣ tura, ad d-ɣelqeɣ taciwt, ad d-uɣaleɣ justement ɣef wayen umi qqaren berzidan-agi illégitime. Déjà, ilaq ad teẓrem yiwet lḥaǧa, aytmaten. C'est toujours, ça a été un secret, ça a été toujours caché. Ilaq ad teẓrem belli Bouteboune-agi, il se soigne, aytmaten. C'est toujours, ça a été un secret, ça a été toujours caché. Ilaq ad teẓrem belli Bouteboune-agi, il se soigne s tuffra di tmurt n Lalman, actuellement. Tebboune, il se soigne di Lalman s tuffra actuellement. Yettruḥu pour 24 heures, yettruḥu pour 48 heures, bac ad tt-teẓrem. Deuxièmement, ilaq ad teẓrem belli les projets-agi, nɛawen-d di tazwara, Deḥḥu Weld Qabliya, il était déjà ministre et ce projet existe depuis les années 80-90. Depuis les années 80-90, il y a toujours ce projet. C'est pas le projet, il porte pas le nom juste de découpage administratif. Parce que la plupart des gens font découpage administratif. Des nouvelles wilayas. Non, c'est pas ça l'objectif de créer soi-disant des nouvelles wilayas. Ça ne change rien. L'Algérie a passé de 48 wilayas à 58 wilayas, c'est de pire en pire. Nutni, d acu i sɛan comme projet? Qqaren-ak zeɛma, c'est à travers un découpage administratif que ad nessiweḍ ad neḥyu un équilibre économique entre ce qu'on appelle les zones rurales, tudrin, neɣ et que les zones urbaines, timdinin. Dagi sɛan l'idée-nsen. Mais l'Algérie, elle est connue, ce qu'on appelle les projets mort-nés. Yeɛni meqqar isenfaren, uqbel ad d-lalen, i ttmettaten. Donc wagi uɣalen ar ɣur-s, uɣalen ar ɣur-s. Ayɣer? Balak il y a des gens, ils vont me prendre pour quelqu'un, mais c'est mes analyses à moi. Tebboune, i mois de juillet, mi akken i d-iruḥ ar Tizi Uzzu, mi akken i t-id-wwin s licarat ar Tizi Uzzu, il faut le souligner, mi akken i t-id-wwin i wakken ad d-issken tuyat-is akked tazmert n le régime algérien à Tizi Uzzu, en Kabylie bien sûr, iruḥ-d, yenna-d yiwen n wawal. Yenna-yas-d belli tugdut, la démocratie, tettkumaṣi si tɣiwant. La démocratie commence par la commune. Dinna, d'où la nécessité de réouvrir le dossier de découpage administratif, sinon nous allons perdre encore du temps. Rappelez-vous de cette phrase. La démocratie commence par la commune. D'où la nécessité de réouvrir le dossier de découpage administratif, sinon nous allons encore perdre du temps. C'est pour vous dire que asenfar-agi yella yakan di 80-90. Et comme ilul-d yemmut, donc là, j'ai trop dans la perte de temps. Mais la première phrase qui attire mon attention, qu'est-ce que ça veut dire? La démocratie commence par la commune. Si je pose la question à Guy, il y a certains qui vont me répondre, il y en a d'autres qui vont pas me répondre. Mais kina wen-d-iniɣ d amek ttxemmimeɣ. Asenfar n tmendawt n tegduda tafidiralt taqbaylit, ma t-iɣer yiwen ɣef les fondements de l'État fédéral kabyle, ɣef les fondements n teqbilin, ad truḥem dakken ad d-tafem belli qbel ad naweḍ nekkni ar tɣiwant-nni, neqqar ayen umi neqqar adrum, tixerbin, iqa ad yuɣal d lɛerc, i wakken ad d-icréer l'institution-nni ara iceggeɛ ad tili dans l'État fédéré et le fédéral. Hein, le gouvernement fédéral. Alors, d copier-copier, je l'assume, ayen akka d-qqareɣ, d copier-copier, et ils ont fait appel à réouvrir le dossier-agi, juste pour dire que ayen akka i tebɣam ad wen-ixdem le MAK, on va vous le faire. L'essentiel, Leqbayel, ne n'adhérez pas à ce projet. C'est tout simplement, tout simplement, d ayagi i yebɣa ad yexdem. Melmi akka yettmeslay le régime algérien de la démocratie? Depuis quand? Depuis quand que la commune est considérée comme le bastion, comme la source, comme imɣi-nni amenzu, iẓuran-nni i yewten di lqaɛ, i wakken ad tesreḍ tugdut? Ça n'a jamais été. Ça n'a jamais été. Le code communal a été modifié plusieurs fois. Le dernier en date, tecfam-d akk asmi neqqar nekkni le maire, c'est le chef suprême de sa commune. Le maire, ass-agi yesɛa lmeɛna, yesɛa azal. Ad tuɣaleḍ ɣer les années 90, necfa-d nekkni le maire iḥkem deg iǧadarmiyen. Iǧadarmiyen, ma sen-isiwel le maire ad kecmen ar lbiru, ittekkes-asen leslaḥ. Kkaten aqerruy-nsen i lqaɛa. Aujourd'hui, c'est le gendarme i yesselḥuyen le maire. C'est le chef d'arrêt i yesselḥuyen le maire. Donc, les histoires à dormir debout-agi, comme quoi la démocratie commence par la commune, et comme quoi nous avons un objectif, nous allons passer en priorité les zones rurales relativement aux zones urbaines, c'est du pipeau, c'est de la poudre aux yeux. C'est de la poudre aux yeux. Akka i tkemmel Lezzayer-nni, akka i tkemmel. Ad tebnu atrottoir en 2021, ad thudd-it en 2020. Sens du mot, bac ad tfehmem. Ad tesɛeddi lgaz en 2023, ilaq ad thudd lgaz-nni i wakken ad tesɛeddi aman. Ad texdem abrid en 2023, ilaq ad thudd abrid-nni i wakken ad tesɛeddi une conduite n l'internet-agi, n la tortue. Donc, ay atmaten, balak anda tɣellim di lefqaɛ-agi-nsen, juste, ils sont en train, tout ce que le régime algérien est en train d'entreprendre, c'est pour contrer le projet du MAK. Mais je vous garantis, ay atmaten, je vous assure que s kra uqeddim yexdem Lezzayer, c'est juste pour contrer le MAK. L'Algérie, le régime, le système, les décideurs, les gouverneurs, ils sont prêts à sacrifier non seulement la population, les populations d'Algérie, mais ils sont prêts à vider les caisses juste pour contrer le projet du MAK, le projet indépendantiste de la Kabylie. Parce que nebɣa ad nugi, mačči d azuxx i ttzuxxuɣ, mačči d azuxx i ttzuxxuɣ s teqbaylit. Tamurt n Lezzayer, ass-nni ma s-tekkseḍ taqbaylit, ad tenger, ad tuɣal ar wansi tekka. Néant, nada. Ça n'a jamais été un État. Ça a été un enfant légitime d'un colonialisme. En 62, fkan-asen timunent-nsen, tout en s'assurant que les Algériens qui vont gouverner cette Algérie servent les intérêts de la France mieux que les Français eux-mêmes. Ad tuɣal ar dinna, ar 1839. Le 14 octobre, lorsqu'on a annexé, lorsqu'on a créé l'Algérie, et le 14 juin, lorsqu'on a annexé tamurt n Leqbayel, Lezzayer-agi, bɣir mi s-tenya ula d yiwen uɛeggal n tmurt n Leqbayel f l'acte-agi, ad nuɣal ar ɣur-s, ad d-nessukkes iman-nneɣ, ad d-nessenčew iccan-agi ickunṭḍen di twemmat-agi meqqren n Lezzayer, i wakken tout simplement ad nili d nekkni, ad nili d iman-nneɣ. Ulac wa ad d-iruḥen ad ikkes fell-i leɛnaya, ulac wa ad d-iruḥen ad ikkes fell-i sser, ulac wa ad yetɛeddin ɣef nnif-iw, ulac wa ad yekksen iseɣ-inu. C'est ça ce qu'on demande. Nous voulons se libérer. Nebɣa ad d-nessukkes iman-nneɣ deg uḥeckul-agi i nečča, neckunṭeḍ ar Lezzayer-agi, amzun akken ur ẓriɣ ara amek. Alors que l'Algérie, ass-nni ma teffeɣ tmurt n Leqbayel indépendante, c'est un État, c'est un territoire, c'est une, je sais pas, elle sera disloquée. Aujourd'hui, l'Algérie, la seule chose de bonne foi qu'elle peut faire, c'est de s'asseoir avec l'Anavad pour trouver juste un processus pour que le document initié par l'Anavad en année dernière, i d-yettmeslayen ɣef les modalités d'indépendance, d'autodétermination du peuple kabyle, c'est la seule manière i izemren azekka sin-agi iwanaken ad qqimen d lǧiran de bon voisinage. Sinon, akken bɣun sqesḥen, akken bɣun xedmen, tamurt n Leqbayel, Sina Ben Ciku, ce n'est pas une question de Ferhat, ce n'est pas une question du MAK, c'est un peuple, il a tant donné pour l'Algérie, il a tant souffert pour l'Algérie, il s'est donné à fond, cœur, âme, sang, corps. Mais maintenant, c'est un peuple, igzem-itt di ṛṛay-is, d akken izmer kan ad ineɣ ɣef timunent-ines. Et ce peuple, lorsqu'il a décidé de mener seulement son combat pour la libération, personne, nul, rien ne peut l'arrêter sur ce chemin. Kigi kfa imeslayen-iw, ad wen-d-rreɣ awal a gma Maǧid. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ɛli, tanemmirt akk i wayen d-tenniḍ, d ayen igerrzen. Aql-aɣ ara nettagem ar ɣur-k yal tikkelt, mi ara d-ttmeslayeḍ akkagi, nekkini n win yecban aṭas i tterfadeɣ s lǧiha-k. Dda Racid, aql-ak mazal-ik waqila ur tettruḥuḍ ara. Ssarameɣ ad ternuḍ yid-neɣ, imi ma am keččini diɣen, imeslayen-ik d ayen igerrzen, neɣ isental-nni d-tawiḍ. Akken yuɣal usawaḍ, ad d-ternuḍ ahat ciṭuḥ ɣef wayen i d-yenna gma-tneɣ Ɛli, neɣ ɣef wayen i d-tenniḍ zgelli. Asawaḍ ɣer-k a Dda Racid. Waqila Dda Racid ulac-it, finalement iruḥ. Ulac ugur. Ay atmaten tiyessetmatin, tura ad d-nsali. Neɣ dagi i telliḍ a Dda Racid? Aql-i da a Maǧid, mais acu ara k-iniɣ, Teɛyiḍ ciṭuḥ. Un petit peu, mais bon. Ulac ara d-rnuɣ, c'est-à-dire Rnu-yaɣ-id l'intervention-agi-nni neɣ awal aneggaru. Après xas truḥeḍ, ulac ugur, ur ttaẓay ara fell-ak a Dda Racid. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Non, nekk nniɣ-ak kan umneɣ s umennuɣ, ẓriɣ ad nessiweḍ, d ṣṣeḥ, mazal iṭul, parce que mačči d nekkni, mačči d lebɣi-nneɣ. Akken d ṛṛay udabu, imi yegguma ad yesteɛref s wayen neṭṭalab. Mais je suis sûr que nous arriverons à notre but, qui est celui, non pas de libérer la Kabylie, mais de reprendre nos droits confisqués par l'aide de la France. C'est la France qui nous a mis dans le malheur d'aujourd'hui et que certains de nos, on va dire, nos prédécesseurs, nos anciens, ont accepté de mener une guerre pour libérer un territoire qui n'est pas le leur. Bon, maintenant, on ne peut pas refaire le passé, mais nous, nous avons le droit de revendiquer ce qui était à nous. Donc, cette Kabylie qui était un État indépendant depuis des lustres, ad nessiweḍ, mais yewɛer lḥal, c'est-à-dire, bien sûr, c'est pas, ẓriɣ, mi ara d-tiliḍ dans un continent qui n'a rien de démocratique, c'est-à-dire, ma d-nniɣ akka, c'est toute l'Afrique, hein, de bas en haut, de haut en bas et du nord au sud, akken tebɣiḍ semmi-as. C'est un continent qui a vécu tout le temps sous les putschs, sous la dictature, sous le, amek i s-qqaren, le crime, ar ass-a d wazekka. Donc c'est pas facile. Et en plus de cela, nerna-yas-d taɛerbubt, nerna-yas-d l'arabo-baɛtizme-nni ur nelli ara d agla-nneɣ. Donc c'est un peu difficile. C'est très difficile, mais nous arriverons. C'est qu'il faut s'unir, il faut discuter, il faut se reconnaître surtout que Aqbayli d Aqbayli, akken tebɣuḍ tili, ma teɣliḍ zdat Uqbayli, kerfed. Donc, ilaq kan ad nemyeɛqal deg ugar-aneɣ. Acu bɣiɣ ad d-rnuɣ par rapport à cela, c'est-à-dire wakken ad ɛelmen aytmaten-nneɣ, encore une fois, normalement, teẓram akk, ẓran akk medden, llan kra yemdanen uɣalen keččmen ar tmurt, parce qu'ils ont, en fait, ils leur ont fait signer quelque chose, soi-disant, soi-disant, je dis bien soi-disant, selon ce que j'ai entendu, neɣ ce qu'on m'a rapporté, belli ad kecmen kra, exactement, ad kemmleɣ deg awal gma-tneɣ Ɛlayan, pour contrecarrer le MAK. Donc, ilaq ad jebden kra, mais soi-disant, ma yella ssenyan, ad d-ffɣen ineḥbas. Et il se trouve que aṭas n yimdanen, ils ont signé leḥwayeǧ. Moi, je leur en veux pas, hein. Chacun est libre de faire ce qu'il veut. Sauf que je sais qu'il y a un remords de conscience, que plus tard, beaucoup, pour ne pas dire tous, ils vont regretter ce qu'ils ont fait. Donc, win ssenyan lkarṭa-yini, paraît-il que daxel, il y a quelques phrases dans lesquelles, en signant, ils reconnaissent que le MAK est une organisation terroriste et ils le reconnaissent eux-mêmes, c'est-à-dire llan ɣelṭen, c'est-à-dire ils étaient dans le mauvais chemin, maintenant ils sont revenus dans le droit chemin, donc ils reconnaissent l'État algérien uni et et indivisible, machin, comme en fait le langage de tous les jours, les ragots du régime. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ad d-rnuɣ deg wawal par rapport à cela, je sais pertinemment que dans la tête, je dis bien, hein, quel que soit X, akken bɣu tifhem-it yiwen, mais deg uqerray le pouvoir algérien, le MAK est classé en tant que mouvement terroriste. Ils l'ont dit, tura yemma-tneɣ, mačči kan d le MAK, hein.